Солнце, Месяц, Зямля, агонь, вада, вецер і розныя іншыя праявы прыроды абагуляліся. З цягам часу старадаўнія звычаі і абрады набылі іншы характар. Са старадаўніх апісанняў вядома, што ў першыя вякі хрысціянства у нас пры дварах князёў адбываліся гульні і ігрышчы на каляды. Хадзілі скамарохі з мядзведзямі, вадзілі казу, наладжвалі маскарады, ці, як цяпер кажуць нашы сяляне, пераадзяваліся за цыганоў і многа іншага. Так было даўней. А зараз паглядзіце, як калядуюць у горадзе Баране. Поглядим. Пойди сюда, поглядим. К нам не зайдет. Ай, это ж колядовщики к нам. Добры вечар, спадарства. Добры вечар. Ой, колядовщики к нам. Сусед, погляди. Ці дазволіце вы нам сёння пакалядаваць у вашай хаце? Ой, праходзьце, калі ласка, праходзьце, Ірына. Добры вечар таму, хто ў гэтым даму, святы вечар, а ў гэтым даму сам пан гаспадар, святы вечар, з ім яго жана найпрыгожая, святы вечар, дзеткі на печы, ядуць калачы, святы вечар, добры вечар. Добры вечар, шчодры вечар, хай родзіць у вас і жыта, і пшаніца, і ўсякая пашніца. А ў полі дабром, а ў доме дабром. Прыспявае адну, дазвольце другую. Калі ласка. Калі ласка. Ой, калядачкі, бліны, ладачкі, а я люблю на бліны, ладачкі. Прыбліжыцеся, прыбліжыцеся, а я люблю на прыбліжыцеся, а калядачкі не забыце, бліны, ладачкі, бліны пяку, а я наша Галя сарочачка, самі яркая наша косачка, а на ёй зялёныя яблычкі, толькі цяпер яшчэ купышачкі. Паглядзіце, гаспадары, якая з намі каза сёння да нас Ай, прыйшла. дзеці, паглядзіце, І каза, прыйшла. каза не простая, а каза ураджайная. Дзе каза ходзіць, там жыта родзіць. Каб даў Бог. Дзе каза рогам, там жыта строга. Каб даў Бог. Дзе каза нагой, там сена капной. А Дзе бачыш? када гляне, там каляда настане. Дзе каза бывае, туды шчасце завітае. Каб даў Бог. О, каза, молошерая, дзе ты хадзіла, дзе ты лудзіла? О, каза, молошерая, па шэрым барам, дзе па балотам. О, каза, молошерая, прыключылася к Міхальцу. О, каза, молошерая, стрэлілі ў вуха, пацякла юха, стрэлілі ў ражок, выскачыў сажок. А што за казой з вашай? Ай, ё, чаго та каза здохла? А што это з ёй здарылася? Мабыць, А што это? Мабыць, чаго-то захацела. не, Ай, яна, мабыць, яна яшчэ жывая. Мабыць, яна захацела чаго. А Можа, чаго? каляды захацела. Каляды. Пахадзі, гаспадар, каля кваскі, прынясі ты нам каўбаскі. Залезь, дядька, на драбінку, ды атрэж нам салянінку. Хадзі, бабка, каля печкі, пашукай нам перапечкі. Радзі Божа, жыта і пшаніцы, а нам, дядька, дай пірага і паляндвіцы. Дайце нам сала, ды не скупіся, каб скацінка вадзілася, каб пшанічка ўрадзілася. Схадзі-ка, дядька, ў лядоўку, да прынясі нам паўлітроўку. Не, можа, эта коза сена хоча. Кінь ты ёй сена, можа, не сена Дзе там хоча. сена? А я пошла козу доить, а яна дура не стоит, я ей покужу кулаком, аж победу кулаком. А вон і гаспадынька ідзе, каляду нясе. Нешта нясе, нясе. А дзе, можа, гэта трэба? А што ты ў пакет паклала? Пакаж. Што ты ў пакет нешта паклала? Во! Гэта она любіць. Нюхай, нюхай, А зараз нюхай, нюхай. козонька. Мала, мала, мала. Ай, не одно, я не О, чаго і Зараз, козонька, падыміся і гаспадарам пакланіся. Так. Дзе ты? Ну-ка, зараз, козонька, паскачы і ўсіх нас павесялі. Покажи, козуленька, як землю саджу. Покажи, козуленька, як землю саджу. Ось так, як землю саджу. Ось так, як землю саджу. Покажи, козуленька, як бабулю саджу. Покажи, козуленька, як бабулю саджу. Ось так, як бабулю саджу. Ось так, як бабулю саджу. Покажи, козуленька, як дівчинку саджу. Покажи, козуленька, як дівчинку саджу. Ось так, як дівчинку саджу. Ось так, як дівчинку саджу. Покажи, козуленька, як хлопчику саджу. Покажи, козуленька, як хлопчику саджу. Ось так, як хлопчику саджу. Ось так, як хлопчику саджу. Дзякуем, спадарыня, добра мы у вас сёння пакалядавалі. Шчадрыцеся, гаспадары, жывіце год дастатак. Хай едзе ў вашыя двары багацце і дастатак. І доля, і гарэлка хай будзе не горкай. Хай свеціць вам шчасце калядною зоркай. Дзякуй вашаму дому, пойдзем другому. Дякую, господиня, за хороший вечерок. Вибачайте, що покинув ваш веселий уголок.